I smelgetin I Stavanger. I enlighten bigning med utsikt over havnen. Josteins frisser salong. Morgenly said som stremmet in genum vinduk dansat p de gamel spilin p vegan. Jostein dat duren klokken syv for morgen, startet kaffemasken og smilt NGR huntenk p kvinnen som skal kom den dagen. Frihet gamel Jostein var at kent navn I Stavanger. Det blond hired hans var alltid perfect samlet I en elegant knut. De fine lingen rundginen var spor etter med latter. Kundin hans sp hen som meren bærer en frisser. Jostein var en terapeut, en fortrillig, en solstyrkel I mørk. Jostein, verden ser penner at jeg har snakket med deg. Ingrid for gang kom. Den pensjoner læreren p65 had avtal den forst anstegen I formend. Why viljar, dette ber den nyherfargen, det I set in I deg. Lo Jostein og la hinden forsiktig pikunden skulder. Men sannheten var en annen, en I Jostein var det et enormt, mørkt hamrum. Akkurat som dipet I den norske fjorden, et avgren engen kunne se, som engen visst om. Høyrkveld klokken 6, NGR hun takfavel med den siste kunden og slukket leising I salongen for hun gikken I det lille rommet bak, var det som om en maske falt av ansiktet hens. Det lille rommet var ikke like list som salongen. Vindut vent mod de gamelagrin vet havnen. Jostein forvandlet said til en helt annen person NGR hun var der alene. Hendin begynte I skjalv, pusten bokord, som om noen klemt bristet hens. NGR hun stilt seg foran spilet OGSP sitt eget ansikt, mot hun en fremd. Som du, fisket hun til spilet, som du egentlig. Dispersiklin gentik seg verkveld. I tredje. Jostein var egentlig fra Stavanger, for tredje siden had hun kommet fra en liten bygd ved nordkysten. Fra det kalde, stillstedet anker Tromsø. Der had hun et helt annet liv, til med et annet navn. Men han had aldri delt den fortiden med noen, aldri med noen. Det var midten av oktober, og en finreg silt ned over Stavanger da, en ny kun kom inderen. Jostein flyttet kaffekoppen fra lippen og satt på sitt varm smil som vanlig. Velkommen, jeg Jostein, fortiden kan jeg hjelpe deg. Kvinnen var I midten av forseren, det lange, svart hyret var hvit, og frakken dryppet av vann. Men det var ikke hyret eller klern som overrasket Jostein, det var ginen hens. De ginen visst noe, de let etter noe. Jeg hadde time, kvinnen. Norsken hens var perfekt, men med en lett accent, men jeg har en veldig viktig sak. Jeg har et viktig meet I morgen, og kan du ta deg av hyret mitt? Selvfølgelig, VARS god og sitt deg. Josteins stem var like munta som alltid, men noe beveget seg in I hen. En frykt, en euro, en forløs hen ikke kan definere. Mens kunden satt seg, studert Jostein ansiktet hans I spilet. En fremd, ja, men hvorfor fulgt han kjent? HVA had du spurt hun mens hun begynte berør kvinnens HR. Salvig kvinnen, la hun til, Salvig Andersen. Jeg kommer fra Tromsø, Josteins han fres I leften, Tromsø. Det rev ned tred gamel mirror. Hun holdt pusten, samlet hun seg og fortsatt smile. Fint Tromsø langt bort, HVA fort deg til Stavanger. Arbeid, salvig og festet blikket på Jostein I spilet. OGK and SKJ fin gamel venner. Josteins hirt begynte slevilt I bristet. Men hendin, der erfaren hendin, fortsatt arbeid rolig og professionelt, sax, HR, leiden av van. Alt var normalt, alt var under kontroll. Had du mange venner I Tromsø? Jostein stem dirret lit, men hun klart skjul det, jeg had en, salvig. En veldig spesiell person, hun had skole, Larsen.
Fortreddy siden forsen hun plötslig en feld. En vet hva som skjedd, familien letter fortsatt etter hen. Saxen var nesten iförd med y falla fra Josteins hand, Skule, det navnet, den fortiden, den kvelden. Det trist, Jostein og privd yf kontroll på stemmen. Men tredje a lang tid, kanskje hun ikke vil bli funnet lenger. Salvigas p Jostein, spelbildet. Janine bul skarp, kanskje, hun sagt. Men kanskje hun bor I Stavanger akkurat nå, kanskje hun bruker et helt annet navn. Kanskje hun ikke kjenner seg selv igjen enn hun ser I spillet hver dag. Stillhet, saksleiden had stoppet, to kvinner aspi hverandre I spillet. Tror du fortsatt salvig, stemmen som et hviskermen skarp, at et menneske virkelig kan flykte fra fortiden, Josteins hender begynte y skjelv. Nei, ikke, hun mtt hold stand her. Det var hans verden, hans trygghavn, stedet her masken hold seg sterk. Mennesker endrer seg, hun til slutt. Noen ganger man endrer seg, for y overlev. Eller for y gjem seg, salvig. Den kvelden, etter at Jostein had tatt farvel med den siste kunden, last hun døren. Salvig had sagt that hun likt hyret sitt, takket ogggt, men for hun dro, had hun presset et light visitkort in I Josteins hand. For gammel venner, had hun sagt, hos det dukker opp noen som kjenner Skule, kan det kontakt meg. Nu satt Jostein I rammet back OGS p visitkort. Salvig Andersen privatetterforsker, et telefonnummer, det var alt. Den kvelden fortredje siden var alltid levend I Josteins min, I skuls min. Den kalde bygda I Tromsø, mannen Erik, volden, frykten, skrekken, OGS, flykten. Erik var full den kvelden, han var alltid full. Skule had sittet ved kjøkkenbordet og hørt mannens skritt. Det skal begynne igjen, nevin fornærmelsen, den kvelden frykten. Dua ingenting, Skule, had Erik ropt. Jeg had det meg bedre uten deg. Men den kvelden var annerledes, den kvelden nak noe in I Skule, eller kanskje hun endelig våknet. Da hans Erik kom mohen, tok hun kniven fra benken, ik I hinden, bærer for y fors hver seg. Men Erik snublet I fylla OGS var det blod, my blod. Skule flyktet den kvelden, uten en gang y vet Erik levd eller død. Fra Tromsø, fra bygda, fra det navnet, fra det livet. Skrover, til Stavanger, til en ny identitet, til et nytt liv. Humble Jostein, likelig, positive Jostein som sola. Men Skule I hen kom tilbake forkveld. I det mørk rammet foran spillet, spurt hun, du. Nest morgen, da Jostein knet salongen, ventet salvig ved døren. God morgen, kvinnen, jeg tenkt at vi bør snakke litt mer. Jostein samlet all kraften hun had inni seg og smilt. Selvfølgelig, kom inn, kaff. Du satt overfor hverandre I salongen for noen kunder kom. Salvig holdt koppen I hinden og begynte y snack. Kjenner du historien Skule? Nei, Jostein, endelig, men en nødvendiglin. Skule etset for vold av mannen Erik Larsen I manger, engen visst det. Viktig var leiten, Erik var en respektert mann, engen vil tra det. Helt til den kvelden, Josteins kopp skalv I hinden. Erik angrep Skule den kvelden. Men den gangen sked det noe annerledes, Erik skadet alvorlig. Han fraktet til sykehuset, overlevd, men kan aldri igjen, rullestol, Skule, forsvant. Kanskje hun prøvd y besket seg selv, Jostein. Stemmen spriket, absolutt, salvig. Politirapporten beviser det, da Eriks fortid undersøkt, kom det frem med mishandling. Skule var offeret, men hun vet ikke det. Jostein left det hatet, hva mener du?
Da skul flyktet, trot han at Erik var død. I tredje har han sett på seg selv som en drapsmann. Men det hunnik, Erik overlevd, og skul. Derfor svarte seg selv, juridisk sette han uskyldig. Trine begynte være nedover Josteins kinn. Tredje med frykt, skyld, gjemsel. Skuls family letter etter hen, fortsatt selvig. Moren hans død for 2 år siden, hens siste ord var wifen datteren. Faren lever fortsatt, han at 4, hver dag heper han at datteren kommer tilbake. Jostein kan ikke stille det lenger. Han dekket ansiktet med hendene og grit, tredje aces tredje aces stillhet, tredje aces ensomhet, kom at p en gang. Begynte han, stemmen hes, jeg skul. Selvig reis seg fra stolen og kom bort til Jostein. Han la handen på kvinnens skulder. Jeg vet, han mildt, jeg visste det fra først øyeblikk jeg steg. Jeg var venn med moren din, skul. Han ga meg oppdrag, finn deg. For han død vil han vite hva som had skiet med deg, Jostein, skul, leftet hadet. I ginin hans tredje aces smert, mor tilga han meg. Det var en genting tilgi, selvig. Du kjempet for overlev, og moren din visst alltid det. Han vil bære deg igjen, kom deg, fortell deg at han elsket deg. Tomremmet in skul, den enorme mørk avgrunnen, begynte for first gang files. Med smert, med kuleiet, med tap, men ogsk med lettelse. Far, spurt han venter på deg, selvig. I tromsk, det gammelhuset deres, hør deg sier han vinduet og tenker, kanskje han kommer deg. En uke senere satt skul på flyet til Tromsø. Han had overlatt Josteins frisør salong til en pålitelig venn. Livet Stavanger, den masken, var ikke lenger nødvendig. Da flyet senket seg, kan han destedekt fjellene og det kjent fjorden nedenfor. Etter 30 år kom han hjem, men den gangen som skul, som sitt senjeg. Da han kom ut av flyplassen, ventet en gammel mann på hen. I rulstel med et tintpledd over nøren. Det var faren hens. Ginin hans var mild og gibel akkurat som for 30 år siden, skul. Mannen, stemmen skalv. Far skul og lpp mohem, far jegerher. Dette omfavnet herandre, grit begge to. Folk på flyplassen stoppet og sp den scenen. Men skul og faren hens bærer herandre. Jeg har savnet deg meg, gentemi, faren, hover dag, hover natt. Jeg har også savnet deg, far, skul. Jeg også. Den kvelden satt I det gammelhuset, faren fortalte om morens siste dager. Skul fortalte om livet Stavanger, om Josteins maske, om det tredje ren med ensomhet. Erik spurt skul til slutt. Han hvordan det med ham. Han død for 5 år siden, faren. P sykehuset, alene, ingen skurget. Men du var skyldig, skul. Du forsvarte deg selv. Politiet har alltid vært på din side. Jeg vet, skul, men tredje uten vet det var veldig tungt. Nu vet du det, faren og la handen på datterens hånd, og nu du Friday. Mandatin gikk, skul bestem seg for bli I Tromsø. Han tok seg av faren, tok opp kontakten med gammelvenner igjen. Bygda had andret seg, og han had andret seg, men den gangen uten maske. Om våren pjent han en liten frisør salong. Navnet var enkelt, skuls salong. Den gangen tok han seg ikke tid til klippe HR, men til litt til kundens historier. Han delt også sin egen historie, hvordan han flyktet, hvordan han gjemt seg, hvordan han til slutt fant seg selv. Tomremmet in oss, fortalte han kunden, kommer noen ganger fra skyggen av fortiden VVR, men vi meiderde skyggen, begynner lyset kommen.
en dag kom en kvinn in isolongen. Det var mørker rundt ginin hens, hending hens skalv. Jeg trenger hjelp, esse kunnen still. Skulasen I kunnens gin ogs seg selv for siden. Frykten, hemmeligheden, desperationen. Du trigger, esse skole, set deg. Og fortel, kunnen set seg og begynte gurgt. Han fortalte sin history, den voldelige mannen, frykten for flyktet, sannheten. Jeg forster deg, esse skole, jeg gikk sam vei. Men vet det finnes en vei, og du ikke alene. Fra den dagen skos lang mer en bærer en frisser, den et hemmelig fristet for kvinner som flyktet fra vold. Jobbet sammen med salvig for diskunning juridisk sted, bolig og ny start. Jostein existert ikke lenger, men var meg sterkere enn Jostein. For nu levde han uten maske, men sitt sin ansikt, sitt sin navn, sin history. Stegen beske morgens grav, det snad, let og still. Han la en buket med blomster gravstenen, mor, fisket han. Jeg kom endelig hjem, og nu jeg Friday. Jeg skalder dig det, takk for at du aldri ga meg opp. Vinden fulkai gjennom skuls HR, som det var et svar. En klem, et farvel, en bekreftelse, vehum skol I spilet. Han ikke en fremd lenger, han seg selv. Med all skrin, all styrken, hel sannheten, du? Spurt han spilet, smilend for first gang 30 year. Jeg skole, han, og endelig har jeg kommet tilbake til meg selv. Den kvelden var det mørk rammet mørk lenger. Magnaliset strømmet gjennom vinduet, lyden av havets bølger. La seg I sengen og så fredelig for first gang 30 year. Tomrummet hen var fylt, med kjærlighet, med sannhet, med må. Og visst endelig hvem han var.